Tabata un lei di André Bosman di foi aña 2012, lokual ku mala atenshon ku ta e lei ta di 2012 el a bin kuné, anto 2016 el a bai Tweede Kamer, anto nan a desaprobá e lei aki. Awor aki mi no sa pa ki motibu nan a saka e lei atrobe, pero ta p'esei nos a bati bèl awor aki pa e gobernashon aktual òf pa e komunidat di Kòrsou tambe no tene miedu ku e kos ta un lei ku a wòrdu desaprobá kaba ta ku nan no tin ku wòri kuné. Dikon mi ta pensa asina i ku nan a bin kuné awor aki? Ku mi ta kere ku ora aki ku Hulanda ta botando hopi preshon riba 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 Kòrsou, nan lo ta bin ke lei aki pa spanta nan, tembla nan òf pa hasi kiko ta pa fòrsa nan bai den e direkshon ku nan ke. Kiko e lei ta enserá? E lei ta enserá ku siudadanonan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten no por drenta Hulanda establesé nan mes asina asina. Nan tin nan tin buta kondishonnan a base di nivel di edukashon i nivel ekonómiko. Anto ora nan ta ora e dos kon ei ta bon e ora nan ta duna bo akseso numa na Hulanda ku bo por drenta. Pero nan ta lubidá ku nos tin mesun pasport hulandes ku nan, anto nos no a pidi di tin e pasport ei. Den artíkulo 83 di Nashonnan Uní ta ankrá ku e pais kolonisadó tin derechi plus tin su obligashonnan di zòrg pa e pais kolonisá. Ke men i nan bo ta mira ku Hulanda ta buska yen tipo di wega di hunga kontra nos. Ta meskos ku un biaha kaba nan a burba di bin ku un otro tipo di pasport ku un otro koló pa hendenan den Karibe. Awor den e kaso ki bo ta bisa pa e komunidat no preokupá, pero nos tur konosé hulandes, si nan a sak'el for di lachi bin riba mesa, tin un kaminda ku nan lo a mira un buraku? Probablemente mi ta kere ku si, pero atrobe mi ta bisa ku e gobernashon aktual no ta no ta tuma desishonnan kontundente kontra di Hulanda. Si bo tuma un por ehèmpel Fundashon Pro Sualiga di Sint Maarten, ora nan buta algu preto riba blanku mand'é pa e minister di e sekretario di estado Van Van Huffelen i nan bo ta mira mesora ku nan ta respondiendo nan ta sigui manera e leinan di artíkulo shete klers ta bisa. Aki nan na Kòrsou ora nan papia nan ta papia di nan ta pone kos pretu riba blanku anto i nan Van Huffelen nan ta buska tur tipo di manera di oprimí Kòrsou atrobe. Ke men di bèrdat nan lo por ta mira un buraku pero e lei nos tin ku keda bisa ke la wòrdu barí fo'i mesa. No obstante e hecho ku awor ke ta un otro gobernashon tin e detayenan di e tempu ei ku a vota kontra di dje, bo ta kere nan ta us'é mesun kos awor aki pa purba pas'é tòg? Esei nos tin ku tene kuenta kuné pasobra 2016 el a pasa, el a wòrdu, ta tin 149 hende den e sala e momento, enton 58 a vota pro, anto e sobranan tur a vota kontra. Awor aki bo no por sa ku e lei a kambia, pero e lei ta keda un lei rasista, anto den Nashonnan Uní artíkulo shete tres, Bo no por bin ku un lei asina, e ta wòrdu barí for di mesa kemi. E ta wòrdu di toets, ora bo toets internashonalmente, e lei no ta bai kuadra den su totalidat ku nada. Kemi nan no por bin ku un lei asina, esei ta sigur.